Райсом Цӕгат Ирыстоны скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ сӕхгӕндзысты карантины. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы Роспотребнадзоры управленийы. Ахӕм уынаффӕ рахастой республикӕйы гриппы эпидемиологон уавӕры тыххӕй. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕмы хсӕн апарахат гриппы вирус А ӕмӕ Б. Сты ӕрвылаз цы гриппы хуызтӕ стыхджын вӕййынц, уыдон. Дохтыртӕ сидынц цӕрджытӕм витаминтӕ ӕмӕ кальций кӕм ис, ахӕм хӕринӕгтӕ хӕрын, стӕй арӕхдӕр сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ цӕуын. То, что касается у нас заболеваемости острыми респираторными вирусными инфекциями, гриппом, сейчас у нас продолжается эпидемический подъем. Заболеваемость превышает эпидемический порог на 13,4%, что примерно на уровне прошлого года. С 1 по 5 февраля будут закрыты образовательные учреждения, это детские сады и школы. Также рекомендовано ограничить проведение культурно-массовых мероприятий. Карантин вводится, если у нас процент отсутствующих превышает 20%.